ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਟੀਵੀ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੰਦਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਸੰਘੇੜਾ। ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। 5 ਸੂਬਿਆਂ ਤੋਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਵੱਡੀ ਖਬਰ, ਕਈ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਸੱਦੇ। ਖੇਤੀ ਵਾਸਤੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਸਹਾਰਾ, ਦਾਲ ਉਤਪਾਦਨ ਬਾਰੇ ਆਈ ਰਿਪੋਰਟ। ਟਰੂਡੋ ਦੀ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ, ਜਾਣੋ ਕਿਸ ਤੇ ਸਾਧਿਆ ਨਿਸ਼ਾਨਾ। ਬੱਚਿਆਂ ਬਾਰੇ ਬੋਲੇ ਵਿਰੋਧੀ ਲੀਡਰ, ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ। ਭਾਰਤ ਭੱਜੇ ਜੋੜੇ ਖਿਲਾਫ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਵਾਰੰਟ ਜਾਰੀ, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬੇਸਹਾਰਾ ਛੱਡ ਕੇ ਭੱਜਿਆ ਇਹ ਜੋੜਾ। 5 ਸੂਬਿਆਂ ਤੋਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਇੱਕ ਚੰਗੀ ਖਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ 5 ਸੂਬਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਡਰਾਅ ਤਹਿਤ ਕਈ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਜੋ PNP ਡਰਾਅ ਕੱਢੇ ਗਏ, ਉਸ ਤਹਿਤ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਸੂਬਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। 5 ਸੂਬਿਆਂ ਤੋਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ 5 ਸੂਬਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਕਈ ਸੱਦੇ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ। ontario, quebec, ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ, ਨਿਊ ਬਰਨਸਵਿਕ ਤੇ ਐਲਬਰਟਾ ਵੱਲੋਂ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ PNP ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਜ਼ਰੀਏ ਉਨ੍ਹਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿੰਨੇ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੇ ਹਨ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਇਹ PNP ਦੇ ਡਰਾਅ 1 ਅਪ੍ਰੈਲ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 7 ਅਪ੍ਰੈਲ ਤੱਕ ਕੱਢੇ ਗਏ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ontario ਸੂਬੇ ਦੀ। ontario ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਵੱਲੋਂ 883 ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ, ਜੋ ਕਿ ontario ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟ ਨੋਮੀਨੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸਨ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਜੋ ਡਰਾਅ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਰੀਖ 4 ਅਪ੍ਰੈਲ ਸੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 772 ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਸਟਰਸ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਸਟਰੀਮ ਅਧੀਨ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਮਿਲੇ, ਜਿਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 52 ਸਕੋਰਸ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਰਹੀ। ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਸਟਰੀਮ ਕੈਂਡੀਡੇਟਸ ਨੂੰ 131 ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਹੋਏ ਤੇ ਸਕੋਰ 48 ਚਾਹੀਦੇ ਸਨ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ontario ਵੱਲੋਂ ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਸਕਿਲਡ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟਸ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ $25 ਮਿਲੀਅਨ ਅਗਲੇ 3 ਸਾਲਾਂ ਤੱਕ ਖਰਚ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ। ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਸੂਬੇ ਦੀ। ਇਸ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਵੱਲੋਂ 4 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਡਰਾਅ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ 175 ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਜਾਗੀ ਹੈ। 175 ਉਮੀਦਵਾਰ ਜਨਰਲ ਡਰਾਅ ਵਿੱਚੋਂ ਸਨ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ 103 ਸਕੋਰਸ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਰਹੀ। ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਮਿਨੀਮਮ CRS ਸਕੋਰ 103 ਜ਼ਰੂਰੀ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸੂਬੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ 17 ਸੱਦੇ अर्ਲੀ ਚਾਈਲਡਹੁੱਡ ਐਜੂਕੇਟਰਸ ਤੇ ਅਸਿਸਟੈਂਟਸ ਨੂੰ ਮਿਲੇ, ਜਿਸ ਵਾਸਤੇ 60 ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ। 6 ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਵਰਕਰਸ ਜੋ ਕਿ ਸਕਿਲਡ ਵਰਕਰ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 60 ਅੰਕਾਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਰਹੀ। ਕਿਊਬਿਕ ਸੂਬੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ 30 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਕਿਊਬਿਕ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਵੱਲੋਂ ਕਿਊਬਿਕ ਰੈਗੂਲਰ ਸਕਿਲਡ ਵਰਕਰ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ 619 ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਨਿਊ ਬਰਨਸਵਿਕ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਵੱਲੋਂ 4 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਡਰਾਅ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 186 ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਹਨ। ਐਲਬਰਟਾ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਵੱਲੋਂ 30 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਜੋ ਡਰਾਅ ਕੱਢਿਆ ਗਿਆ, ਉਸ ਵਿੱਚ 150 ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਐਲਬਰਟਾ ਐਡਵਾਂਟੇਜ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਇਨਵੀਟੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੇ ਗਏ। ਖੇਤੀ ਵਾਸਤੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਹੈ। ਦਰਅਸਲ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਾਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਕਈ ਗੁਣਾ ਦਾਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ, ਕਈ ਫੀਸਦੀ ਦਾਲਾਂ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਸ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ ਸਾਹਮਣੇ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ तमाम ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਕੈਨੇਡਾ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡੀ ਮਾਤਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਲਾਂ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਭੇਜੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਕੁੱਲ ਦਾਲ ਉਤਪਾਦਨ ਦਾ ਕਰੀਬ ਤੀਜਾ ਹਿੱਸਾ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਹੁਣ ਕੈਨੇਡਾ ਵੱਲੋਂ ਨਿਰਯਾਤ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਖੇਤੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੇਸ਼ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਬਾਦੀ ਖੇਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਪਰ ਭਾਰਤ ਵੀ ਬਹੁਤੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਖੇਤੀ ਵਸਤਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇੰਪੋਰਟ ਦੇ ਉੱਪਰ ਨਿਰਭਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਦਾਲਾਂ ਦੀ ਵੱਡੀ ਖਪਤ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਲੋੜ ਦੀ ਪੂਰਤੀ ਵਾਸਤੇ ਭਾਰਤ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਕੁੱਲ 29% ਹਿੱਸਾ ਇੰਪੋਰਟ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸਟੈਟਿਸਟਿਕਸ ਕੈਨੇਡਾ ਨੇ ਇਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਸਾਲ 2020 ਤੋਂ ਸਾਲ 2021 ਦੌਰਾਨ 85,92,000 ਟਨ ਦਾਲਾਂ ਦੀ ਪੈਦਾਵਾਰ ਹੋਈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚੋਂ 67,86,000 ਟਨ ਦਾ ਨਿਰਯਾਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਾਲ 2021 ਤੋਂ ਸਾਲ 2022 ਦੌਰਾਨ 45,97,000 ਟਨ ਵਿੱਚੋਂ 43,33,000 ਟਨ ਅਤੇ ਸਾਲ 2022 ਤੋਂ ਸਾਲ 2023 ਦੌਰਾਨ 65,70,000 ਟਨ ਵਿੱਚੋਂ 96,47,000 ਦਾ ਨਿਰਯਾਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਦੱਸਦੀਏ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਕੁੱਲ ਫੀਸਦੀ ਰਕਬੇ ਦਾ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਹਿੱਸਾ ਸਸਕੈਚੁਆਨ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਪ੍ਰਾਪਤ ਅੰਕੜਿਆਂ ਮੁਤਾਬਕ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਵਿੱਚ ਖੇਤੀ ਹੇਠ ਕੁੱਲ ਰਕਬਾ ਕਰੀਬ 60.3 ਮਿਲੀਅਨ ਏਕੜ ਦਾ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਫਸਲ ਅਧੀਨ ਕੁੱਲ ਰਕਬੇ ਵਿੱਚੋਂ 43% ਸਸਕੈਚੁਆਨ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਅੰਦਰ ਕਣਕ, ਜੌਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਦਾਲਾਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮਸਰ, ਛੋਲੇ ਅਤੇ ਤੇਲ ਵਰਗੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਰੋਂ ਤੇ ਕਲੋਨਾ ਆਦਿ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਸਸਕੈਚੁਆਨ ਵੱਲੋਂ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਮਸਰਾਂ ਦੀ ਦਾਲ ਨਿਰਯਾਤ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰਦੀ ਸੰਸਥਾ ਪਲਸ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਐਗਜ਼ੀਕਟਿਵ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਨੇ
ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਵੱਲੋਂ ਦਾਲਾਂ ਖਾਸ ਕਰ ਮਸਟਰਾਂ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਅੰਦਰ ਨਿਰਯਾਤ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਰੋਲ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਫਸਲਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰੀ ਖਰੀਦ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਅਜਿਹੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਤੌਰ ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਨੂੰ ਵੇਚਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਭਾਰਤ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀਆਂ ਦਾਲਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਮੰਡੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਭਾਰਤ ਉੱਪਰ ਖਾਸ ਧਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ ਗਏ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਸਾਧਿਆ। ਇਸ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਦੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦਾ, ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਵੱਲੋਂ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਰਥਿਕਤਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਤੇ ਟੈਕਸ ਬ੍ਰੇਕ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ। ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਸਾਧੇ ਨੇ। ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦਿਆਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। We have the best proportion of debt as a size of our GDP, of our economic activity, of any of our G7 peers. We have a fiscal position right now that is the envy of a big part of the world, if not everyone. There are only 3 countries in the world that are the largest economies with AAA credit ratings. You have to understand, like every government will say, oh, we're doing great. There are international bond rating agencies whose job it is to look carefully at our budgets, look carefully at how we're planning our spending, and decide whether or not this country is top rated in terms of top investment, top credit rating, sustainably fiscally. 3 countries in the world are top. 3 countries in the world that are large economies, there's some smaller, with perfect credit scores for the sustainability of our fiscal path. And that's after the pandemic, where you all know the federal government had to step up massively to make sure our economy held. But it went to a core belief that we have as a government, which was a big contrast from the Conservatives before, that you can't cut your way to prosperity. You can't shave off programs and pull back money from people and build a big pile of cash and sit on it and say, okay, this is what's going to make the country well off. Well, no. I mean, we started in 2015 raising taxes on the wealthiest 1% so we could lower them for the middle class. Then we delivered a Canada Child benefit that put hundreds of dollars in the pockets of families that needed it and lifted hundreds of thousands of kids out of poverty across the country. ਬੱਚਿਆਂ ਬਾਰੇ ਵਿਰੋਧੀ ਲੀਡਰ ਬੋਲੇ ਨੇ। ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ। ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗੋਦ ਲੈਣ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਪੱਖ ਤੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ। ਬੱਚੇ ਗੋਦ ਲੈਣ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿਰੋਧੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਵੱਲੋਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਕੰਜ਼ਰਵੇਟਿਵ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਲੀਡਰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਬੋਲੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚਾ ਗੋਦ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਅਡਾਪਟਿਵ ਪੈਰੈਂਟਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। Was not in a position to raise me. She put me up for adoption to 2 school teachers. My adoptive mother comes from your province. But one of the things I've learned since growing up is that adoptive parents don't get all the help that biological parents do when they raise their own kids. And there's some unfairness in the way that we support new children who come into adoptive families, unfairness that you want to fix. Why don't you tell people about that? For sure. So right now, the way that the benefit landscape is, parents that pay into EI who either have a surrogate or adopt a child get 15 weeks less of EI when they are with their child. So actually, a lot of parents sometimes have to actually take time off work unpaid. And that time to attach is so important for children. It doesn't matter if it's a new baby or an older child that's being adopted, that time is crucial. So what this bill will do, this benefit, will actually give parents, whether they're adoptive parents, surrogate parents, the ability and the opportunity to have that 15 weeks, which would not affect the birth mother that would be using the maternity leave benefit. Right. So basically, you want to line it up here. Whether you're an adoptive family or you're raising your own biological child, you should have the same time Absolutely. off. Yeah. To help attach with the newborn. Especially when parents are already paying into EI. Right. Right? They should have that opportunity for parity
within the benefit landscape. That's amazing. And think about it, there are many loving homes that want to adopt a child, but it's a struggle when you bring a child into the home and you only have a short period of time to attach and help that child for the first year. It's not easy to do, but we need to encourage adoption, champion adoption. It's one of the most beautiful gifts anyone can give. In fact, the greatest gift I've ever been given was for my parents to adopt me. ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਇੱਕ ਬੱਚਿਆਂ ਸਮੇਤ ਜੋੜਾ ਭਾਰਤ ਭੱਜ ਗਿਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਖਿਲਾਫ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਵਾਰੰਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬੇਸਹਾਰਾ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮੌਤ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਜੋੜੇ ਸੰਬੰਧੀ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਭਾਰਤ ਭੱਜੇ ਜੋੜੇ ਖਿਲਾਫ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਵਾਰੰਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦਿਆਂ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਖਿਲਾਫ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਵਾਰੰਟ ਕਿਉਂ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ 6 ਬੱਚਿਆਂ ਸਮੇਤ ਇਹ ਜੋੜਾ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਭਾਰਤ ਭੱਜ ਗਿਆ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਟੈਕਸਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਲਾਪਤਾ 6 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਣ ਦਾ ਖਦਸ਼ਾ ਹੈ। ਉਸ ਦੇ ਮਾਤਾ-ਪਿਤਾ ਭਾਰਤ ਭੱਜ ਗਏ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਖਿਲਾਫ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬੇਸਹਾਰਾ ਛੱਡਣ ਤੇ ਉਸ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਖਤਰੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣ ਦੇ ਦੋਸ਼ ਵਿੱਚ ਮਾਮਲਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਵਧੇਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦਿਆਂ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬੱਚਾ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਨਵੰਬਰ ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਲਾਪਤਾ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਦਿਵਿਆਂਗ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ। ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਲਾਪਤਾ ਬੱਚੇ ਦੀ ਭਾਲ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਕਤਲ ਦੀ ਜਾਂਚ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਨੂੰ ਬਰਾਮਦ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਰੋਡਰਿੰਗਸ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਅਰਸ਼ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਖਿਲਾਫ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬੇਸਹਾਰਾ ਛੱਡਣ ਅਤੇ ਉਸ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਖਤਰੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਵਾਰੰਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਭਗੌੜਿਆਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਕੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਲਾਪਤਾ ਹੋਏ ਬੱਚੇ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹਾਸਲ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਇਸ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਵਧੇਰੇ ਜਾਂਚ ਪੜਤਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਲੀ ਅਪਡੇਟ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਹੁਣ ਤੱਕ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਕਈ ਵਾਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਨਾਸਾ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ, ਜਿੱਥੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਨਵਾਂ ਯੰਤਰ ਲਾਂਚ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਸ ਯੰਤਰ ਦਾ ਕੀ ਮਕਸਦ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਯੂਐਸ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੀ ਡਿਟੇਲ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਨਾਸਾ ਬਾਰੇ ਯੂਐਸ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਨਾਸਾ ਸਪੇਸ ਐਕਸ 에ਅਰ ਕੁਆਲਿਟੀ ਯੰਤਰ ਹੁਣ ਲਾਂਚ ਕਰੇਗਾ। ਜੀ ਹਾਂ, ਅਮਰੀਕੀ ਪੁਲਾੜ ਏਜੰਸੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਐਰੋਨੌਟਿਕ ਐਂਡ ਸਪੇਸ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਅਤੇ ਇਸ ਦੇ 에ਅਰਸਪੇਸ ਕੰਪਨੀ ਸਪੇਸ ਐਕਸ ਨੇ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਨਿਗਰਾਨੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਉਪਕਰਨ ਨੂੰ ਲਾਂਚ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਏਜੰਸੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਟ੍ਰਾਂਸਫੈਰਿਕ ਐਮਿਸ਼ਨ ਮੋਨੀਟਰਿੰਗ ਆਫ ਫੋਲੀਏਸ਼ਨ ਇੰਸਟਰੂਮੈਂਟ ਨਾਮੀ ਇਸ ਯੰਤਰ ਨੂੰ ਫਲੋਰੀਡਾ ਦੇ ਕਾਉਂਟੀ ਦੇ ਕੈਂਪ ਵਿੱਚ ਲਾਂਚ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਸਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਸੀ, ਜਿੱਥੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਮੂਨ ਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕ੍ਰਿਊ ਦੀ ਚੋਣ ਕਰ ਲਈ ਗਈ ਹੈ। ਚੰਦ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਪੈਰ ਰੱਖਣ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਟ੍ਰਾਇਲਸ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਵੀ ਇਸ ਬਾਰੇ ਬੋਲੇ ਸਨ ਤੇ ਹੁਣ ਨਾਸਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ, ਜਿੱਥੇ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ 에ਅਰ ਕੁਆਲਿਟੀ ਯੰਤਰ ਨੂੰ ਲਾਂਚ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਕਮਲਾ ਹੈਰਿਸ ਟੈਨੇਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਤੇ ਵਾਈਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਮੌਕੇ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਦੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ। ਕੁਝ ਖਾਸ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਵੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਵਾਈਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਕਮਲਾ ਹੈਰਿਸ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਜਿੱਥੇ ਟੈਨੇਸੀ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੁਝ ਖਾਸ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਗਨ ਰਿਫਾਰਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚਰਚਾ ਹੋਈ ਤੇ ਹੋਰ ਕਿਹੜੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਚਰਚਾ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਵਾਈਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ। That we speak on behalf of them. It wasn't about the three of these leaders. It was about who they were representing. It's about whose voices they were channeling. Understand that. And is that not what a democracy allows? A democracy says you don't silence the people. You do not stifle the people. You don't turn off their microphones when they are speaking about the importance of life and liberty. That is not what a democracy does. In that place where elected leaders are supposed to lead in a democracy, these leaders had to get a bullhorn. They had to get a bullhorn to be heard.
in a democracy too. That happens in a democracy too. If the students demand, if the moms demand, if the people's demand is not being heard by those who should listen and care and contemplate and reflect and think about, maybe I should give this a moment to listen. Give it a fair chance to be heard. If I feel like I'm so right. ਗਵਰਨਰ ਵੱਲੋਂ ਨਵੇਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਸ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਦਾ ਕਿਸ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਕਿਸ ਨੂੰ ਰਾਹਤ ਮਿਲੇਗੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਖਬਰ ਵਿੱਚ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਗਵਰਨਰ ਰੌਨ ਵੱਲੋਂ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਵੇਂ ਹਾਈਵੇ ਇੰਟਰਚੇਂਜ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਕਾਫੀ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਖਾਸ ਅਪਡੇਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। I don't think I need to tell people in Marion County that Florida is growing. We're the #1 fastest growing state in the United States. And Florida has actually, even though we've all seen a lot of growth over the years, Florida has actually not been the fastest growing state in the country since 1957. And part of that is the bigger you are, it's harder to grow faster. And it's not something that we're like begging people to come. It's just the reality of you have a lot of areas in this country that are misgoverned. I think you see a lot of crime, you see bad tax policy, bad spend policy, bad COVID policy, all these things, bad education policy has helped to, I think, propel people to seek greener pastures, and we are the #1 landing spot for folks. We are the #1 state for net in-migration, and we have that. I think we've been that every year since I've been governor. You look about our rankings, of course, we don't have an income tax. We're #2 for lowest state per capita taxes. Our debt per capita is second lowest in the country. We have a record budget surplus. We're ranked #1 for new business formations, #1 for education freedom, #1 for parental involvement in education, and our public higher education system is ranked #1 in the country by U.S. News and World Report. So we've got a lot going for us. Our tourism has been very, very strong. You know, there was a time, 2020, 2021, where if you wanted to visit any place, Florida was like the one place you could visit and be normal. And so we had so many people flooding to come down here, and it was a big deal when COVID first started because we didn't know what that was going to mean for our economy, and there was a lot of trepidation. But I think because we went in a different direction than many other states. $4 ਮਿਲੀਅਨ ਦੀ ਫੰਡਿੰਗ ਐਲਾਨ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਦਾ ਐਲਾਨ ਗਵਰਨਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਸ ਨਾਲ ਕਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ। ਫਲੋਰੀਡਾ ਦੇ ਗਵਰਨਰ ਵੱਲੋਂ ਖਾਸ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਕਾਉਂਟੀ ਵਾਸਤੇ ਸੀ। ਗਵਰਨਰ ਵੱਲੋਂ $4 ਮਿਲੀਅਨ ਦੀ ਫੰਡਿੰਗ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜਿਸ ਨਾਲ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਇਸ ਬਾਰੇ ਫਲੋਰੀਡਾ ਦੇ ਗਵਰਨਰ ਦਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ, ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। So we're here today because we're always looking for ways to make an impact in terms of economic growth. I have a program that is the legislature appropriates money and the governor and kind of our administration are able to identify worthy projects to get grants. And it's called the Job Growth Grant Fund. It can be used for infrastructure projects, but it could also be used for workforce projects. So we've put a lot of that money into expanding opportunities for commercial driver's license. When I became governor, we produced about 600 truck drivers a year. Now we have the capacity to do 3,500 truck drivers a year. So that's a huge thing. When you talk about supply chain, you should also it's a tough job. Driving the big rigs, but the pay has gone up a lot with that because they're in high demand. So you're starting out in a lot of these places, like Walmart, I think is starting at $110,000 for qualified truck drivers. So we're doing that, and we've pumped a lot of grants into very strategic things that are really going to make an impact for the state of Florida. We've also done key infrastructure. We've done things to help expand and we were in the area near the villages. We're doing things to help with like industrial parks so that there's connectivity with the road or underlying infrastructure. And we've done that all across the state. I'm proud of our tourism. It's great. It's a great state, and we work hard to have a beautiful environment here. We'll continue to do that. I'm proud of other things, that we do like agriculture or whatnot, but I want to build more things in Florida, and we have expanded. We've added, I think, about 80,000 manufacturing jobs in the last
4 years. But when you have those industrial assets, we have a very good tax climate, very good regulatory climate. People are going to want to do that, and when you're committed to workforce. So we've been doing all of that, and it's really, really exciting. We're going to keep doing that because we know it's important. ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਸੂਬੇ ਵੱਲੋਂ ਸਿਹਤ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਬਦਲਾਅ ਕੀਤੇ ਗਏ ਜੋ ਹੁਣ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇ ਗਏ ਇਸ ਬਾਰੇ ਡਾਕਟਰ ਬੋਨੀ ਹੈਨਰੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋਰ ਵੱਡੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਸਨ। ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਸੂਬੇ ਵੱਲੋਂ ਸਿਹਤ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਬਦਲਾਅ ਕੀਤੇ ਗਏ ਜਿਸ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਹ ਬਦਲਾਅ ਪਬਲਿਕ ਹੈਲਥ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਸ਼ਨਸ ਵਿੱਚ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਦੀ ਖਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੱਸੀਏ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਬੋਨੀ ਹੈਨਰੀ ਵਿਕਟੋਰੀਆ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਸਨ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਈ ਹੋਰ ਵੀ ਅਧਿਕਾਰੀ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤੇ। ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਕਿਹੜੇ ਬਦਲਾਵਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। So what we're seeing is that that combination of having had your primary series, which is for the most part 2 doses, plus additional boosters. And those boosters and the bivalent boosters are making a difference for people. And we do see some waning of immunity from vaccine alone or from infection alone. But now, as the seroprevalence shows us, and we're seeing this globally as well, that hybrid immunity seems to be long-lasting, particularly to protect people against more severe illness causing hospitalizations or leading to need for critical care, etc. And that, as we're monitoring it over time, seems to be pretty steady. So it is and that's why this, the WHO came out with very similar recommendations about this spring. Only higher risk people who don't get as strong a response from vaccine really need the vaccine right now. Going into the fall, I suspect we'll have a program similar to what we do with influenza, where it will be available for everyone. By that point, most of us will be at least a year since our last booster dose. And so we will likely see some waning or decreasing of immunity. So it's likely, and this is my speculation right now, given what we've been watching around the world, that we'll have a program where it's available for everybody. But we'll focus again on those people who are at highest risk of hospitalization, severe illness with both COVID and influenza. And I'm hopeful that in the future, there's a lot of great research that's being done on vaccines right now, that we're going to have a combination vaccine, either a combination of influenza plus COVID, or hopefully a vaccine that's what we call a pan-coronavirus vaccine that may only need to be given maybe in 2 doses, and that will protect us against all the different variants of coronavirus. So there's lots of really exciting things that we don't yet have answers for. ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਾਂਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। 5 ਸੂਬਿਆਂ ਤੋਂ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਵੱਡੀ ਖਬਰ, ਕਈ ਉਮੀਦਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਸੱਦੇ। ਖੇਤੀ ਵਾਸਤੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਸਹਾਰਾ, ਦਾਲ ਉਤਪਾਦਨ ਬਾਰੇ ਆਈ ਰਿਪੋਰਟ। ਟਰੂਡੋ ਦੀ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ, ਜਾਣੋ ਕਿਸ ਤੇ ਸਾਧਿਆ ਨਿਸ਼ਾਨਾ। ਬੱਚਿਆਂ ਬਾਰੇ ਬੋਲੇ ਵਿਰੋਧੀ ਲੀਡਰ, ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ। ਭਾਰਤ ਭੱਜੇ ਜੋੜੇ ਖਿਲਾਫ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਵਾਰੰਟ ਜਾਰੀ, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬੇਸਹਾਰਾ ਛੱਡ ਕੇ ਭੱਜਿਆ ਇਹ ਜੋੜਾ। ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਫਿਲਹਾਲ ਮੈਨੂੰ ਇੰਦਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਸੰਘੇੜਾ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ ਟੀਵੀ ਪੰਜਾਬ।